hér á Kópavogsvöll þar sem að Breiðablik tekur á móti FH í fyrstu umferð Pepsi Max deildarinnar. Deildin Þorsteinn Halldórsson þjálfari sem búinn að þjálfa þar í mörg ár stillir upp. Það Sonny Lára í markinu, Heiðdís og Kristín Dís eru hafsendar. Hinn vekja heimilisins en hér hotspinnan inn á teginn og það færi og það mark strax. Það 1.47, þá Berglind Björn búin að setja fyrsta markið. Við getum sagt að marka skorararnir frá því fyrra, Berglind Björn, Elín Metta, þær koma sér á blað snemma þetta mót. Frábært hjá þeim og svo lítið högg fyrir FH að fá þetta strax. Sjáum hotspinnun hér, Agla María með hana. Bara átt að hér, FH-ingar ná ekkert í boltan, sjáum hvað Heiðdís var alein þarna á fjær. Agla María getur komist hér á ferðina og gerir það frábælega fer fram hjá Valgerði. Agla María komin inn á teginn, hvað gerir hún? Tjekkar hérna inn, nær hún skoti, reynir að koma hún fyrir á Berglindi en nær því ekki. Það hefði Agla María bara mátt skjóta. Vildi koma boltanum á stormsendinu sinn, Berglindi Björgu. Agla María komin aftur á ferðina og hún í standi. Við sjáum það hér, komin inn á teginn, skjóttu stelpa. Hún gerir það og þessi bolti varinn af Anitu velgert. Ekki gengið framanlega en nú sjáum við hvað gerist hér. Við sjáum að Berglind hér með bóð eða það Alexandra sem að reyndi skot hér og vill fá þær vilja hotspinnu en fá ekki. Sigri Láru sem að spilar í öftustu línu FH-liðsins í þessum leik. Við erum svona vanar að sjá hann á miðsvæðinu. En hér löngsending, þessi hættuleg skot eða það yfir mark Breiðabliks. Þetta var hættulegt, Rannveig kom þarna. Hér Erna Guðrún. Blikar vinnan, þá Sveindís komin á ferðina, hefur pláss. Andrea mist Pálsdóttir þarna á mótinni en Sveindís heldur áfram. Sendir boltan fyrir og þessi fer aftur fyrir, fyrir varnamann FH. Dingin inn á teginn, fínt bolti, Heiðdís. Og hér skot frá Sveindísi en Anita gerir vel í marki FH. Þá hættulegir svona boltar sem að markmaður sér seint. Alexandra finnur Öglu Maríu. Og Agla María hér á móti Valgerðósk sendir boltan fyrir. Og Alexandra með skoti, það rétt yfir. Og þarna, þetta var hættulegt en það hotspinna. Hvað gerir hún? Hún sendir hann strax hér fyrir Alexandra og Berglind Björg. Berglind með skot, Anita ver. Og það ná að hreinsa þetta, Berglind hundfúl og Hildu með skotið. Og hér það Agla María, það ekkert hættar. Alexandra fer upp í, nei þetta Karolína, fer upp í hotnið, leggur boltan fyrir frábær sending. Og Alexandra og Berglind í þverslána. Þvílíkt færi hér sem að blikkar eiga. Og þá það Hamrún með sendingu hér fyrir. Og það skalli og það rétt framhjá. Ég held að hann væri inni boltinn Berglind Björg. Dauða færi. Sjáum þetta hérna Hamrún Rakel með sendingu inn á teginn. Berglind með skallan og ég held að hann væri á leiðinni inn. Dingu sér hérna sendir hann Karolína Lea með skoti fyrir varnamann og stöngina. Óhefnar blikar en Andrea minst sendir hann inn á teginn en það enginn sem átti möguleiki þennan bolta aðeins og fastur og Sonny keirir þetta bara í gang flytja hérna boltan rólega á milli sín hér Karolína á auðum sjó sjáum aðeins skiptum gír hér reyna að koma boltanum inn á teginn Sveindís aðeins í vandræðum þarna þá Hafrún hvað gerir Hafrún og finnur Öglu Maríu, Agla María með hann á vinstri og hún nær skoti en það rétt yfir. Það eru vel á tánum. Sendingin inn á teginn og náðar skalla. Já, það ná skalla, það Alexandra, hún átti inni fyrir þessu. Hún bætir við öðru marki, blika. Þær eru glaðar og ég ekki hissa. Þær eru búin að vaða í færum undanfarna mínútur. Alexandra Jóhannsdóttir kemur blikum í 2-0 þegar komið er fram yfir venjulega leiktíma. Og ég held að við verðum öll að segja að þetta sangjant og þarna hárrétt hlaup á fjárstöngina og þessi steinlíkur. Við erum reyna að koma þessu ofar á völlin, tekst ekki og hér löng sending fram, Sveindís fyrir á fulla ferð, Ingibjörg veit alveg af henni, leggur hann bara tilbaka á Anitu. Anitu bullandi vandræðum, Sveindís tekur bara boltan af henni, setur þriðja mark, blika, gerir þetta frábælega vel Sveindís. Ég myndi ekki þóra að fara sóla þegar Sveindís kemur æðandi á móti er Sveindís Jane Jónsdóttir komin á blað fyrir blika í fyrsta leik sínum með blikum í Pepsi Max deild kvenna. Sjáum þetta hér,
Ingibjörg gerir vel í að senda á Anitu Anita gat bara spinnt honum fram ætlar að fara að sóla Sveindís í Jane þar tekst ekki og þarna liggur hún eftir Anitu